Keččini ara izmer. Lḥebs. Est-ce que vraiment aql-iken libre? Aql-iken tettɛicem comme des esclaves. Aql-iken ddaw uzaglu. Alors, ar melmi, ar melmi tasusmi-agi? Ad tettwalim akk si les balcons, ad tferriǧem. Kacɣel am akken i la publicité ara nxeddem. Wwin-d s iger ifassen-nwen, sdaxel n taddart, sans mandat d'arrêt. Ulac, ulac, c'est des accusations bidons. Wwin-t ar Lqliɛa, alors que nesɛa leḥbas di Tizi Uzzu, sɛan le droit ad t-awin. Mais susmem. Iwweḍ-d uɛdaw ar tlemmast n taddart, ilḥeq-d zzhir ar tudrin. Mi ad yeffeɣ, ad yeffeɣ, am ass-agi ad yeffeɣ. Mais kunwi, amkan-nwen anida-t? Je soutiens la famille Lwennas Ḥemzi, akkagi ad d-nettas mkul lǧemɛa alamma yeffeɣ-d, wasmi ad d-yeffeɣ ad nkemmel akken alamma newwi-d timunent i tmurt taqbaylit. Axaṭer irgazen yeɣlin ɣef tmurt-agi, idammen-nsen ur ruḥen ara kan akkagi. Mazal anza n Lwennas ad d-yessawal. Nniɣ-ak teḥṣu cfu di terga, ma ɣliɣ d anza ad d-yessawal. Anza-s ad d-yessawal. Alors ass-agi nekkni ma ur neḥriz ara laṣel-nneɣ, ulac d anwa ara t-iḥerzen. Ddewla d taɛdawt-nneɣ, mačči alammi d ass-agi. Alors j'espère, lǧemɛa nniḍen. J'espère en tout cas si ar lǧemɛa ad d-yeffeɣ, mais en cas ur d-yeffiɣ ara, si ar lǧemɛa nniḍen nessaram i wakken ad d-naf imdanen dagi. Ma d widak-nni i d-yettkumuntin di Facebook la ɣ-d-qqaren acimi ulac drapeau kabyle, acimi ur tettruḥum ara ar Alger, neɣ ur tettruḥum ara Tizi Uzzu, zwaret ad ken-id-netbeɛ. Nekkni aql-aɣ di lterrain, nekkni aql-aɣ dagi. Ur aql-aɣ ara sdeffir les écrans-nneɣ, ad netteffer sdeffir les écrans, ad d-nettak ṛṛay. Mačči d ṛṛay i neḥwaǧ, les idées nesɛa, neḥwaǧ afus. Alors win yebɣan drapeau kabyle, nebɣa-t yakk. Win yebɣan Tizi Uzzu, win yebɣan Alger, ad ɣ-d-yefk rendez-vous, ad ɣ-d-yaf dinna. Tanemmirt-nwen. Tilelli i Lewnis Ḥemzi. Azul fell-awen, azul fell-akent. S kra n win yesmuɣlusen deg wannar, ad as-ssiwḍeɣ azul d aḥmayan u ad as-sslimeɣ. S-iniɣ tanemmirt i taddart n Makuda i d-yeldin iɣallen d agla-s, s kra n win i yebɣan ad d-yawi tasellalt neɣ tasetla, lemɛawna i gma-tneɣ Lwennas Ḥemzi. Ad nesmekti kan dakken Lezzayer d tin yellan d tasnareft, tebna ɣef tesnareft, c'est la dictature, c'est le despotisme, c'est la tyrannie. D tagi i d Lezzayer seg wasmi i tebda, seg wasmi i tt-id-texleq Fransa almi d ass-a. S kra n win, s kra n uɣref yettnaɣen am nekkni ɣef, yellan d Iqbayliyen yettnaɣen ɣef izerfan d agla-s, Lezzayer d tin yessaramen i wakken ad temḍel d amuddur. Ass-agi ilaq ad teẓrem, ulamma zwaren wigad yellan send, d acu Lwennas Ḥemzi ass-agi yezdi lqedd seg wigad i iḍefren amennuɣ i d-neǧren imezwura, am Dda Lmulud At Mɛemmer, Mulud Ferɛun, Lmuhub Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, Meɛṭub Lwennas. Ass-agi Lwennas Ḥemzi yenna-d, ulamma Lwennas Meɛṭub d win yenɣan s rṣaṣ, ass-agi aṭas n wid i d-yettnekkaren s yisem n Lwennas i irefden amennuɣ, zdin lqedd s teqbaylit mgal tasnareft tazzayrit. Ma nettmuqul ayagi tesserwat Lezzayer ass-agi, tban-d tmuɣli n dagla-s. D acu-tt tmuɣli-ines? Tella tesseqdac takriḍt n temsulta mgal imeɣnasen d tmeɣnasin n tmurt taqbaylit. Sseqdacen une violence policière. Ass-agi tbeddel udem, acku à l'ère des technologies de communication, amaḍal akk yettwali-d ass-agi ayen iḍerrun di tmurt taqbaylit. Tallit ass-agi d tin ibeddlen udem, mačči d tin n 2001, mačči d tin n 80, mačči d tin n 63. Ass-agi, llan des réseaux sociaux, anda amaḍal akk yettwali-d, ass-agi, tamurt n Leqbayel, elle s'est dotée d'un gouvernement provisoire kabyle à l'exil, i yessawaḍen tiɣri n dagla-nneɣ à les instances internationales. Donc, tbeddel udem, tuɣal si tekriḍt n temsulta ar tekriḍt n war taɣdemt. Tuɣal ar la violence judiciaire. C'est une justice inique. C'est une injustice. Ayagi tesseqdac akka. Nettat d tin i yenwan. D tin i yenwan Lwennas, dɣa ma terra-t ar lḥebs, neɣ Ǧamal Ɛezzayem ad t-terr ar lḥebs, neɣ wigad akk i d-ssawalen, ama deg Uqbu, ama d Sofiane Babassi, dagi di Tizi Wezzu, akked d warrac n At Mesɛud, akk d wigad i d-ssawalen daɣen ad ɛeddin di Bgayet, nwan ahat ad gren imeɣnasen d tmeɣnasin n tmunent dans la clandestinité la plus totale, ad neffer, i wakken ad d-beggnen d akken il y a une seule personne i d-yettmanipulin akkin lebḥer, akken i qqaren ulamma tagi mačči kan d lɣerba. Yenna-yas deg wawal-is, ɣas nuɣ timura i ɣ-iqudren, neẓra d tamara i ɣ-iḍeggren. Ass-agi wigad akk yellan di lɣerba, la diaspora, as-rreɣ un vibrant hommage, acku neẓra d tamara i ten-iḍeggren ar dihin akkin, mačči s lebɣi-nsen. Bɣan ad d-beggnen d akken d nutni i d-yettmanipulin, u bɣan ad gren amussu n ufraniman n tmurt taqbaylit, ad t-gren dans la clandestinité, i wakken amdan am Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Ɛezzayem d wigad-agi d-ssawalen ar war taɣdemt, ad d-beggnen, ad ten-id-beggnen d akken d wid ur yellin ara di lɣerḍ-nsen. D ayagi i tesseqdac Lezzayer ass-agi. Ilaq ad ẓren d akken di myal tikkelt ara yili lbaṭel, di myal tikkelt ara tili tekriḍt, nekkni tanessetla, la solidarité citoyenne, ad tili deg wannar, i wakken wigad-agi ad asen-nini, werǧin ad aɣ-tegrem ar yexxamen, werǧin amussu n dagla-nneɣ deg ufraniman n tmurt taqbaylit d win ara d-ibanen dans la clandestinité, wa d-nban d kra n iqerray kan deg wannar, d win yesɛeddayen deg teɣdemt, am akken ad nuɣal ad as-nessutur ssmaḥ ar daxel. Ala, il y aura toujours des marches, des rassemblements, des sit-ins sur le terrain, en dehors, deg berra, akk à l'intérieur des universités, des résidences universitaires. Ilaq ad ẓren d akken amennuɣ ad ikemmel deg wannar. Wayagi tbeggen-it-id yiwet n tmastant i yellan d le contraire akk, temgarad akk d umastan ifazen am Dekkal akked Kader Ḥwali. Tamastant Nabila Smaɛil i yellan le FFS, wigad ibedden d Tebboune di ssmana-agi iɛeddan. Elle cherche à innocenter Walid Nekkich à travers son non-attachement au MAK. Or que l'article 30 de la Constitution algérienne stipule que l'Algérie est solidaire de tous les peuples qui luttent pour leur libération économique et politique et pour le droit à l'autodétermination. et contre toute discrimination raciale. Wagi c'est l'article 30, ass-nni yessagi srid si Makuda, i Nabila Smaɛil, ma d kemm d tamastant, je crois que ilaq ad tɛawdeḍ. Ad tuɣaleḍ, ad tesɛeddiḍ akayad n lbak n daglam, i wakken ad d-tɛawdeḍ, ad teɣreḍ le droit s wadda di tesdawit. Tin icudden ɣer wayagi, llan wigad ikeččmen ar daxel les comités de soutien, isquma n tsellalt akked tnestla, i yimeɣnasen yettwaṭṭfen ar lḥebs, neɣ wid imi d-ssawlen sɛeddan deg tɣabent, ad sseqdacen tinna, ilaq ara ad tili ssbiɣa tasertant, les couleurs politiques akk d, i wakken ur ttilin ara, tuɣal tin ur ttilin ara wannayen iqbayliyen. Ass-agi ad as-nini, annay aqbayli yettwakkes. I kunwi anida-ken? Meslayet-d, sɛut cwiṭ n trugza, cwiṭ n tebɣest. Meslayet-d i Yiqbayliyen, init-d dakken nekkni s ikabaren izzayriyen yesɛan aẓar ar teqbaylit. Les partis politiques algériens d'origine kabyle. Acku ugin ad steɛṛfen dakken nutni d Iqbayliyen. Meslayet-d dakken le règlement intérieur n dagla-nwen il interdit strictement aux militants de base de se solidariser avec les militants du MAK. Ilaq ad teḥṣum dakken le règlement intérieur des partis politiques algériens d'origine kabyle, dakken ar daxel d wid i yeqqaren, ma d agla d kunwi, teffɣem ar wannar, tefkam-tent lemɛawna, tnestla i umeɣnas am Lwennas Ḥemzi, ad tilim exclus du parti. Ass-agi ad d-ssawleɣ i yimeɣnasen yellan deg la base, la base militante du FFS et du RCD. Asenfar nemgarad. Nesɛa isenfaren nemgaraden. D acu? Ad awen-d-ssiwleɣ, ffɣet seg ukubar-agi, ur wen-d-nenni ara i wakken ad tuɣalem d imeɣnasen n tmunent n tmurt taqbaylit. Xedmet ikubaren d agla-nwen, iman-nwen, anda tettnaɣem ɣef isenfaren d agla-nwen, acku les partis-agi, ass-agi deg wanda i tellam, d wid i ken-yettcemmiten. Amek? Si lǧiha, ad tettnaɣem ɣef tlelli n tmurt n Lezzayer s umata, ar daxel n ikubaren d agla-nwen, tettwakkes-awen tlelli n umeslay ar daxel ukabaren d agla-nwen. Amek ass-agi ad ay-tqenɛeḍ, ad d-tiniḍ, ad d-awiɣ 45 millions d'Algériens yid-i? Ilaq ad teḥṣum yiwet n lḥaǧa, yiwet n tɣawsa. La Kabylie a des tendances politiques. L'Algérie a une seule tendance politique, c'est l'extinction du peuple kabyle. D ayagi i tesɛa tmurt n Lezzayer d akabar n dagla-s asertan. Tesɛa yiwen usenfar, ma d agla tamurt taqbaylit tesɛa isenfaren, tesɛa ikubar d imussuyen mgaraden, ilaq ad teḥṣum dakken tesɛa Lezzayer yiwen usenfar, d win ara yenɣen aɣref aqbayli, d win ara igezmen asirem i warrac-agi. Deg wass-agi nwala-d aqcic mi d-iɛeddan tura, d win i yebɣan ad s-igezmen asirem seg tura, i wakken azekka yettili warraw n uɣerbaz aqbayli ara yesselmden tussna d tmussni akked izerfan n tlelli i tmurt taqbaylit. D warrac-agi i d-yettenkaren. Ilaq ad neẓret ay atmaten d akken ass-agi wigad-agi yessawalen s isem les tendances politiques, d akken d annay aqbayli i yellan d ugur ass-agi, nekkes-it. Wigad akk yellan dagi deg usigrew n wass-agi d tikli. Tebda s tikli, tfuk s usigrew. Ur cukkeɣ ara yiwen i d-yettcixin si berra seg ukubar-agi yewwi-d yiwen n Leɣwaṭ, neɣ n Msila, neɣ n Lǧelfa, ibedd-d ar tama n Lwennas Ḥemzi. Yal yiwen kan ibedd ar tarwa-ines. Ulamma nekkni nusa-d s rebɛa n tɣemmar n tmurt taqbaylit, ass-agi nemyeɛqal gar-aneɣ, neẓra Lwennas Ḥemzi, ulamma netta d mmi-s n Makuda, neẓra d akken d gma-tneɣ akkit, d mmi-tneɣ akkit, acku nekkni nesɛa une homogénéité du peuple kabyle, nettmeslay yiwet n tutlayt, nesɛa yiwet n tikti, nesɛa yiwen n ubrid, d abrid n tlelli, ass-agi ijemɛen akked gma-tneɣ Lwennas Ḥemzi, d abrid-agi n tlelli, ass-a neɣ azekka. Tadukli ad as-id-nagem si myal tamnaḍt, i wakken myal tikkelt ara d-nejbu ar dagi, ilaq ad ttiwsiɛ, ad tettnerni tikli, yal yiwen ad yuɣal ar taddart-is, ad yuɣal ar tɣiwant-is, ad yuɣal ar wexxam-is, ad yuɣal ar les alentours i d-izzin i taddart-is, i wakken ad d-tili une mobilisation, une sensibilisation, i wakken ad ẓren akk yimdanen d akken Lezzayer n wass-a terra Lwennas Ḥemzi ɣer lḥebs, acku netta mačči d amakur, netta mačči d win yesseqdacen tixidas, mačči d win yellan d axnannas, mačči d netta i yenɣan 128 n yilemẓiyen di tmurt taqbaylit. Netta, au contraire, d win i d-yeddan deg ubrid-nni n wigad yeɣlin d imeɣrasen di tefsut taberkant, yettsuɣu tilelli. Ad d-nini tilelli i Lwennas Ḥemzi, meskud akken i t-id-neqqar imi yal tikkelt, deg-neɣ tissas ara yerẓen leḥbas, deg-neɣ tissas i s neɣḍel adabu n txidas. Ilaq ad nseqseḥ tikliwin i d-iteddun di sya ar zdat, i wakken Lwennas Ḥemzi mačči d adabu-agi n Lezzayer amhersan, netta d amhersan, d tasnaruft, d takriḍt i tesseqdac, d win ara yettarran leḥbas, nekkni ad as-nini d nekkni ara t-id-yessukksen, mačči d nutni ad t-id-yefken. Tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli akk i yimeɣnasen d tmeɣnasin yettnaɣen deg wannar ɣef timunent n tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Nekkini d yiwet yessnen Lwennas Ḥemzi, imi tuɣ-d abrid d amecṭuḥ ɣer yidis-is deg umennuɣ. Lwennas Ḥemzi d yiwen yezgan ɣer tama n kra n win yettwaḍelmen, yezga ɣer tama n yal ameḥbus n ṛṛay. Mačči kan si le 22 février neɣ seg wasmi d-yekker lḥirak, imi Lwennas mačči d mmi-s n tegrawla n 22 di Yebrir, am akken qqaren. Imi Lwennas d mmi-s n 2001. Lwennas d ameɣnas n zik, mačči d ameɣnas n tura. Ad awen-d-ḥkuɣ yiwet l'anecdote ɣef Lwennas, asmi i iɛedda Merzuq Twati di teɣdemt n Bgayet. Cukkeɣ c'était le 21 juin 2018. Yusa-d Lwennas ɣer, iruḥ Lwennas ɣer Bgayet, i wakken ad yili ɣer yidis n Merzuq Twati. Ass-nni, le rassemblement n'a pas eu lieu parce que tella-d la répression. Lwennas yerǧa armi d-yeffeɣ le verdict, tameddit mi d-yuɣal, netta akked imeɣnasen nniḍen, teqqim tkeṛṛust-ines en panne deg ubrid. Iba Lwennas yerǧa pendant des heures i wakken tusa-d la dépanneuse i t-id-yesleḥqen. Sufella la dépanneuse i d-yusa ar Tizi Uzzu. Donc, pour vous dire belli Lwennas Ḥemzi, si zik-ines, yella ɣer yidis n yimeḥbas n ṛṛay. Yerna malgré la répression, ni la répression, ni le manque de moyens l'ont empêché de militer pour taqbaylit, pour tilelli et pour les droits de l'homme. Ad as-nini i wigi n wass-agi i t-yettun, i yella yidis-nsen, i t-yettun ass-agi mi d-tewweḍ nnuba-ines. Ad as-nini am akken i qqaren Leqbayel, win ur nezmir i xir, yerra ṛṛay. Tilelli i Lwennas Ḥemzi.